Tahukah kamu gurita merupakan salah satu invertebrata terpintar di muka bumi dan mereka juga dilengkapi oleh beberapa kemampuan menakjubkan yang membuatnya seperti hewan dari film fiksi. Jika dibandingkan dengan invertebrata lain, jumlah neuron gurita sangatlah banyak, yakni 500 juta neuron, dan jumlah ini setara dengan seekor anjing, dan gurita juga memiliki 9 otak di mana satu terletak di dekat kerongkongan dan sisanya tersebar di setiap lengannya sehingga lengan gurita dapat berpikir serta bertindak dengan sendirinya dan dapat bereaksi secara mandiri ketika terputus dari badan utama gurita. Otaknya yang banyak membuat gurita menjadi makhluk yang cerdas. Mereka bisa memecahkan berbagai masalah seperti menyelesaikan labirin, menggunakan alat, dan bahkan mengenali tiap manusia yang ditemuinya. Gurita dapat diajari bahwa jika mereka menekan sebuah tuas, mereka akan mendapatkan makanan. Gurita juga terlihat sedang membuka botol dan mengeluarkan kepiting di dalam cangkangnya untuk dimakan. Mereka dapat membuka toples dan membuka tutupnya untuk keluar dari toples dan melarikan diri.